Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg los yog tsoom saib los yog cov tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tag nrho sawv daws. Hnub no kuv Hmoob Toj Siab yuav coj peb los mus saib thiab pom txog lub zos Huaib Huaim. Lub zos Huaib Huaim no yog ib lub zos cav xam tshiab lawv nyuam qhuav ua tiav kiag rau hnub tim 1 lub 1 hlis ntuj xyoo 2020 kiag no xwb. Raws li qhov paj vav thiab qhov kuv tau noog thiab paub txog hauv lub zos Huaib Huaim no yog ib lub zos loj thiab dav tshaj plaws nyob rau peb lub moos Vias Khoos. Qhov lawv ua cov tsev ntsuab vog thiab cov tsev zoo sib xws nkaus no yog vim lawv toov lub hwj Nab Phwm Ib uas loj tshaj plaws nyob rau peb xeev Npus Lis Kham Xais no. Lawv thiaj tau sau muab yim lub zos coj los sau ua ib lub nyob ua ke, yog lawv hu ua lub zos cav xam Huaib Huaim. Cov niam txiv laj mej pej xeem tag nrho nyob rau lub zos Huaib Huaim no yog muaj 358. Nyob rau hauv lub zos Huaib Huaim no lawv kuj muaj hoo hias, hoo mom, muaj hoob qas npab, muaj txhua qhov ib yam li tom thej xab npam mws vim yog khoo qas thiab tsoom fwv lawv pab. Kuv yuav coj nej mus saib hais tias yog vim li cas thiab yog cas lawv ho los nyob li no. Kev khwv noj khwv haus ntawm lawv ne yuav noj li cas rau li cas, yuav nyob li cas rau li cas, lawv ho los nyob rau ua ib zog no lawv yuav khwv noj khwv haus li cas mus li cas. Raws li kuv tau noog thiab txog ntawm lawv cov phaj xuaj thib kiaj khoob txog ntawm cov khoo qas no lawv hais tias lawv cov khoo qas lawv no lawv coj los nyob tsev lawv ua pub rau nyob dawb, vim rau qhov tom lawv lub qub zog lawv teev dej dej nyab lawm. Lawv thiaj tau sau tag nrho cov niam txiv zej tsoom sawv daws coj los nyob ua ib zog rau qhov no. Yog hais tias leej twg pom zoo los nyob rau hauv lub zos no los yog rau lub npab cav xam no, lawv yuav kam noj kev haus lawv yuav pab li 4 xyoos, dhau ntawd lawm nyias mam mus nrhiav nyias noj. Ho yog cov ho tsis pom zoo nyob rau hauv lub zos cav xam no, nws ho mus nyob rau lwm lub zos los yog lwm lub xeev lawm, lawv tuaj yeem ua ntaub ua ntawv, los yog mus hais kom tej nom tej tswv hauv zej zog lawv hav hoo nyob tib si. Tab sis yog leej twg ho mus nyob rau sab nraud lawm, lawv yuav them khaj xoo xes siab zog cov uas los nyob rau hauv no, vim pas lawv nyias mus nyob nyias rau lwm lub zos ntawd lawm, nws tsis muaj, lawv tsis ua tsev rau nyob, yus yuav tsum mus ua yus tsev nyob, lawv tsis tuaj ua tsev rau koj nyob lawm. Yog hais tias koj ho los nyob rau hauv lub zos Huaib Huaim lub zos cav xam no, lawv mam li ho ua tsev rau koj nyob. Cov tsev no tsis yog hais tias koj nyiam lub twg es koj yuav tau mus nyob lub ntawd, los yog koj nyiam suam av twg thaj twg koj yuav tau mus nyob lub ntawd. Cov hauv no lawv kuj cauv xab laj ib yam li, lawv kuj cauv xab laj zoo nkaus peb yuav leb xwb thiab. Ces yog koj ho mus cauv ncaj tus twg koj kuj yuav tus ntawd, cauv ncaj lub twg koj yuav lub ntawd, lawv kuj muaj nab npawb tsev nyob rau hauv. Ces koj ho mus cauv ncaj lub twg koj kuj yuav lub ntawd. Duam qhov koj tsis muaj kev txiav txim hais tias koj cauv ncaj lub no koj tsis txaus siab koj yuav mus cauv lwm lub tsis laib. Yog li no, xyoo no hnov caub kheem los yog caub moos lawv kuj paj kaj hais tias yuav muaj kev noj peb caug, muaj kev ua npus raws hib khoo paj phe ni ntawm mab sua thiab ntawm peb Hmoob ntau tsav ntau yam nyob rau lub zos Huaib Huaim no vim neeg coob heev. Kuj yog lawv luam yim lub zos los nyob ua ke, lawv thiaj li hais tias lawv muab muaj ib lub rooj sab laj, lawv yuav cav kev noj peb caug rau peb tsoom Hmoob nyob rau xyoo 2020 no. Yog li ntawd, thov nqua caw tag nrho rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa pem toj nram hav cov nyob deb nyob ze, yog nej hnov thiab pom kuv daim video no, lub xyoo 2020 no nej ho tuaj nrog peb koom thiab nrog peb ua si hauv lub zos Hnub Huaim no. Peb cov Hmoob los yeej coob kawg nkaus nyob rau hauv lub zos no, tiam sis peb cov Hmoob nws yim lub zos ntawd muaj peb cov Hmoob nyob yog ob lub zos xwb. Lawv thiaj tau muab peb cov Hmoob coj los cav nyob rau puag tom qhov ntug kawg nkaus tom no, thiab theem siab zog pem toj pem qhov kuv tsom rau nej saib no yog peb cov Hmoob los nyob. Yog li lawv thiaj, cov moos lawv thiaj yuav cav ib lub tsiab peb caug nyob rau hauv lub zos Hwj Huam no, muaj nyuj sib ntaus, muaj ntaus tuj lub ncaws pob tua hneev raws li hij khoo pab phe ni ntawm peb cov Hmoob. Nej txhob ua siab deb, nej los nrog peb koom los nrog peb saib, tsis hais Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, Hmoob Thaib, Hmoob Fab Kis, Hmoob Amelikas, nej tuaj yeem los tau los kuv coj nej tuaj koom kev lom zem thiab tuaj saib lub zos Cav Xam no, yog ib lub zos uas loj tshaj plaws nyob rau peb lub xeev Npaus Lis Kham Xais no. Kuj raws li kuv tau hnov Coob Mees lawv kuj tau hais tias cov zos uas loj tshaj plaws nyob rau peb xeev Npaus Lis Kham Xais thiab uas neeg coob tshaj plaws yog lub zos Hwj Huam no lawm xwb. Lub zos no yog ib lub zos muaj laj npiaj, muaj laj npiaj kheej khav nyob rau hauv no. Txhua txhua yim neej txhua txhua tsev yuav tsum muaj cov kab taj khib nyiab zoo ib yam li qhov nej pom cov dub vog dub vog ib thooj ib thooj no yog cov pob tawb khib nyiab tsoom fwv lawv nqa tuaj tso rau nyob rau pov khib nyiab. Txhua txhua hnub yuav tsum muaj cov mus kuaj kas ncig mus los xyuas khuam xab aj ntawm tej lab khauj phua, tej lab lub vaj lub tsev, tej lab lam qhas. Yog yim twg leej twg tsis xab aj, lawv tuaj hais txog ib zaug ob zaug yog tsis xab aj, lawv tuaj yeem hu rau a naj kam pov khoo npab, hu coj mus hais tom hoob kas npab. Yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no muaj sij hawm kuv ho mam li yuav coj nej mus saib thiab mus nrog cov niam txiv laj mej pej xeem nyob hauv lub zos no yog uas peb cov Hmoob tham thiab, peb tham thiab hais txog qhov lawv los nyob hauv no ne, qhov tau zoo yog li cas, qhov txom nyem yog li cas. Dhau qhov no lawm kuv muaj sij hawm kuv mam coj nej mus nrog lawv sib tham mus paub txog txoj kev uas lawv tsiv los nyob rau lub zos no, nws nyaib thiab nws nyuaj yooj yim thiab nyuaj npaum li cas rau lawv, thiab lawv ho los nyob rau hauv no ho nyuaj thiab ho yooj yim npaum li cas rau lawv, thiab lawv khia nyob rau cov zej zog nyob lub tsev vov nqeeb me me uas tau los nyob lub tsev pob zeb vov vuas li no, ho yuav xab duaj ho yuav xab npais rau lawv npaum li cas. Dhau qhov no lawm kuv mam ho coj nej mus nrog lawv sib tham mus paub txog qhov no. Yog li ntawd, dhau qhov no lawm peb mam ho mus sib ntsib rau lwm daim clip video uas kuv yuav coj nej mus saib thiab mus paub txog cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nyob rau lub zos Huaj Huam no. Ua tsaug ntau.